Et pas me stremener dans notre blénion. Mais da vad, et oa penons pas me stremener gant ar kentan. Et non ket belos ket da vleignan zo ken pugur e oa fachet an den war l'air an den na tremenet ar rokon, hag ez eus a dit non, mais na zo ket da glem, tremen refet de nel kwech, ar kentan oa vitor. Hag e moa blegnet deo vunuten zo a dit ad kas an auto war ar park va. A ze oa bez pontus, hag en ur mod an eil kwech, emeus bet an notre blegnan. Dre ma ouien blegnan pugur e moa notre blegnan amerikan ouz pen. On et kuit deus an notre blegnan c'hwitet gant ma auto, ze oa fentus pontus. Mais an ingaldet deus an tual a meus beouet an eil kwech, me meus blegnet da gentan, pugur ma ket c'hoant be an gwasket gant fazio an denal, hag ar podio oan zo tremenet war ma l'air neus engret fazio, hag an arnoder neus ar oh tu vo der trugareka an dimezel zo tremenet ar rozer, pugur bon, ken mouma doa apes deus gret ken ero an dor. Labour par, gopr par, pik, a meus tra evit a leveoù, jons meus mod e meus kroget assemblez gant ur pod, hag on oa e oam kroget gant on gevrat kentan assemblez, oui an ket dre besseurt burzut e noa un tapet un échelon a us din a deus penons ar zervejou d'art. Neuze evel just rank an ar zervejou d'art kontant hag ne oa ket reiz ne vichet nemet ar botret o c'hober d'ar mareze. Mer sapre labour a zo d'ober war ingalan ar gozni, apes ve kontet evit ar gozni. Ze vichet mateze ma c'hoant brasan maremant.